Si porsneleng bungut ini. Ini mara calon pemimpin masa depan. Beban unjuk gigi. Ning mara sesuunan dija ilmu ni jeg rasta pakaian. Ini di Bali paling poleng kira aku ni jeg. Miki jeg. Mik sini jeg. Ya gitu, Mas Wan. Kemudian jantung jitung ji. Mik lén. Ini matur kén semeton di Petiga, ibu tu kan histeris nepuk bungut tu. Mirip jeg kasian sing kodak ban matur kéngkén iraga ngaturang ayah rahina sané mangkin ring ajeng Ida Betara. Gumanti punya masyarakaté rahayu rahajeng. Cakupan tangan, ngrastiti bakti ring linggih Ida Betara, gumanti sami sadaging jagaté ngamolihang karahayuan karahajeng. Dini beci bener para semeton. Ibu-ibu, usia balik, lingsir-lingsir, alit-alit, waduh, ibu-ibu, cokong. Tangar lu. Gedé aja. Apa? Hah? Oh, ini. Menikmati cuacanya. Semuanya hujan-hujan, nikmati cuacanya. Sik, kan sing ngerti ya bungut sih. Mana? Tapi yén né ajak ke PKB sing kena normal jelék-jelék. Banyak orang bangsat sing bisa manyangat gitu ya. Kami. Duh kéto, ibu nyawis sareng sami, coba ulang. Kami. Ini caranya menyik. Coba ulang, ulang, ulang. Ini mana menyik nih, menyik nih. Sing menyik. Becik. Coba ulang metakon. Kami. Onyo apa tiga benci cungih tu? Mati mu, jangan kalau mulainya. Apa? Kalau mulainya. Apa tu? Mulainya. Bulenan? Ya. Engkén. Menular. Menular. Engkén sejarah bungut sih, ngira dia nyak gitu. Gedé, ya, ya. No, no, bumi Bali, bungut kan lah sejarah. Dia juga bumi Bali. Bungut lah sejarah. Ya. Nak kéngkén sejarah bungut. Migrain cang kumat tuh. Apa orang sih? Anu riwayat ini. Riwayat. Oké, kéngkén. Tidak ini. Nah, dong, mulai sama dia nak ini, Nek. Nah, nah, anggap cang ngerti. Ini namanya ngomong, ngomong. Oh, pidan ugon belingan jak mémé. Ya, nak mulai. 10 bulan. 55. 10 bulan. Ya. Anu, kami mendingan kebo. Mendingan kebo. Oh, oh, nyakit nih orang tuh mémé kami. Nyakit. Nulah itu om ayam dulu. Dicuci lah kerang. Ini bungeh mah. Unduk berarti. Panak cang ada sing lekad di puskesmas, di bandara lekad. Ini wani nggak, nggak, nggak. Baca cang ke puskesmas, bagaimana istri saya, Dok? Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban gitu, ketuban. Ini nengah anaknya tuh. Nengah, nengah, ngomong, ngomong, mana nih, nih, ngomong itu. Ini, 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 ngomong. Oh, meju ya nyong itu. Ini, ini, ngomong, meju, ngomong. Tadi meju orang sih ya nyong. Meles, meles. Oh, meles. Oh, pidan ugon belingan ajak mémé ci 10 bulan. Ya. Begitu? Una itu ini, Mek. Mas itu. Una itu. Una itu. Una itu. Anu, mana anu mulu. Tato hati mau ayo, mau ayo ini yang mopot, mau yang beling. Yang una itu pang ahayu anak yang. Upang saya rahayu. Oh. Menyawis di Betara. Mémé anak Jawa. Oh, anak Jawa. Yang berharap semoga anak ini menjadi anak yang soleh. Oh, lah, ini, ini, ini. Oh, mau uling itu gendek ahang kali. Di gedang. Ini, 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 ayo anak nih soleh, soleh. Mahang, emosi ané tengah. Begitu? Tanjung, Tanjung, tahu né tengah, ané tengah. Oh, begitu. Bungut sih. Oh, jangan Tanjung, Tanjung. Kalau Tanjung tuh mau imbang kan, kalau dia langsung ngelingkar, memang yang paling. Paling. Oh, nak mau makan yang nguling langsung ngajak ngomong hebat. Ngomong hebat. Nah, puskesmas ya. Gek niku hebat. Begitu? Bukan satu. Bukan satu maksudnya mara besik buka? Eh, bukan satu. Maksudnya? Buka celanane. Oh, buka celanane. Oh, sing bukan satu ada tuh. Ngeles celana ada tuh. Ngeles buka celanane mah ajak celana kalekan. Oh, saja bisa cuma cawat langsung, oh. Di celana kalekan di laundry kamu mah. Buka celana malu. Bukan satu. Bukan satu. Oh, itu penyakit. Wah, penyayang ini. Mak ayo nyakit, ayo senu, aduh, bukan. Anak udah ditahan. Tahu kinane. Ah, balik tahan aja. Langsung bidane itu, beli sing ngidang sirep, yen sing ngajak abi. Ngomong nyakit, ngomong nyakit, kamu penalem banyak banget nyakit. Begitu? Iya, mak lu yang nyakit, yang harum ini. Sengsara memang sih. Nengok, nengok. Nengok sih. Nengok, nengok. Beda sama kalian. Adi mau meledak? Terkejut kan? Adi terkejut? Aduh, hidup yang lekat nih. Mungkin. Di rumah sakit apa di alah kan? Adi gitu? Apa, Pak? Ada yang sakit kan? Adi gitu? Kembang ramping tuh ya. Kalian mau kurus memang sih ya? Itu yang apa? Tumben sama kelet, main nyakit ini. Waduh, meninggal ya. Aduh, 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 nyemak gunting nih kan. Nyemak gunting. Gunting apa sih? Sing kéto gunting, gunting padang to. Nah, gunting dia krek, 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 krek. Nah, tak ingat, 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 gunting, nyemak gunting, gunting kan. Begitu. Gunting, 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 gunting. Lah, has, bet. Lah, bublik. Ke tengah, has, has, has. Logika tengah, cik, gunting, cang, bos, empat, ini tengah. Nengok, cang, hepan, bungut, ini kan gunting. Bungut, kan gunting. Bungut, kriak, kayak, wah, langsung. Pedek kayak tangan. Tuh umum ingat anak saya sudah lahir dengan selamat. Maaf, Bu, maaf, Bu. Anak ibu ada insiden kecil. Kenapa, Bu, ingat? Ih, mulutnya kena gunting. Kena gunting mulutnya nih. Bapak yang rekod dengan ini. Ini bidan mengenai. Oh, bapak aja deh kok. Ngeladang anak yang muda kan ini, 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 aku no. Ini, ini, bungut, ini, gunting. Mau apa panjang? Begitu. Uling bungut yang kena gunting, tapi yang di ruangan bayi, cang sing ngeling-ngeling. Adi sing? Mau kesiap ini, nah, ini hanya ini, Pak. Siap. Mungkin hanya itu ya hidup apa ya ini. Sing ngeling-ngeling. Kemudian nguling anu lekat, anu ngoyong, ini ruangan bayi, yuk, ini nyebak-nyebak kolone. Begitu? Intip kepanjangan. Intip, apa? Yuk, kamu nak mau berangkat menjahit, nak menjahit, nak mau bilang. Mau jahit tuh? Intip kepanjangan, apa? Nih. Nih, itu yo. Oh. Sanggup punya. Oh, mau ewen makanannya. Sing ndang nulung cang au-au. Sigit kepanjang. Ya, sigit depan, ya, nyebak cang, as, ya, kan, ini. Wah, kok benyah. Melangkah, ada kayaknya, ada kayaknya, ya, mungkin. Sing ada bungut benyah tuh. Bungut reject ada. Tapi ini, ini. Tadi sing. Ah, zaman jani apa? Makane jani aku, apa nek paling mangan niku? Apa paling mangan? Tiuk, tiuk. Sing ada. Klewang. Ing. Keris. Ing. Apa? Bungut paling mangan. Adi bisa? Makane pelih ngaba bungut nang jelek jani. Coba. Lah, ditiuk. Lah. Betul tiuknya. Oh. Saya nang gak jero paling. Oh. Datang bungut nih. Bisa bingung, paling nanti bisa bungut, klewang. Kalau bungutnya banyak, jelas, oh, sih. Anu, nitih ngeraos, nitih ngusuang raos, tuh. Jero, jero, ane yang madué lemat, madué tiuk, hangih, jemos, panda mangan, bibih ada paling mangan. Bibih paling mangan. Kemudian bibih ngemangan tiuk. Bibih liu ngelah, Ah. Muni sing bisa. Pokoknya. Contohné? Nih. Onyol. Tapi liu, tinggal mikir mau muni, ya, mikir. Kena beli motor. Beli motor. Mata wah sini dah. Ini mati. Tapi yén sing ngelah pipis, ngelah bungut, ngidang makan. Ngidang makan. Cang mau nyoba tuh. Iya. Lo di rumah itu mau, bang, mau lo bas 2 kilo. Sing man ke bank dan pis liu jadi bank. Nah. Oh, nah, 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 nah. Duit uang tagih. Cang mau beliin bahasa. Sing ngelah mbok. Uliang bahasa ajak cang yo né jemak mbok dini mbok di Sepiteng mbok di cang. Udah di tai. Tuanan lengeh lu. Ih, masih pelih. Ada cang pelih. Ngumpih mula di bank bengong né. Bener cang orang benar tuh. Makanya tuh, makanya dia harus belajar. Muli ngabo bibih bang bisa. Oh, makanya yang jadi tadi penting apa? Apa? Melajah ngeraos, udah melajah memunyi. Oh, melajah ngeraos? Eh, empat. Cok, cok. Léng. Ngeraos memunyi jelema lengeh, cik. Ah, léng. Adi léng. Yén munyi léng. Model memunyi. Munyi. Ini, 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 ini. Munyi telepon. Munyi itu. Sing ada raos telepon. Ini, ini, ini. Munyi motor. Munyi motor. Sing ada apa tuh raos motor sing ada. Dia nak ngeraos. Ngeraos nganggo uger-uger tata titi basa Bali. Kéngkén patut iraga ngeraos. Oh, beda berarti tuh. Beda, nyong. Oh, gitu. Kalau makanya raga yadiastun halus, yadiastun ya kasar. Nak raga cara kita berbicara, cara raga ngeraos, cara berkomunikasi. Komunikasi keakraban. Oke. Kasar bedik ngajak timpal keakraban. Oh, yang kasar agak bedik keakraban. Keakraban. Misalnya di Bleneng, di sangkaan sanging. Ijen. Woi, di Bleneng. Di Bleneng ada cicing dadi dokter. Oh, ada. Ada cicing dadi dokter. Ada unduk. Orang cang atin nyemput uling Jakarta ajak cang mulih né ka Bleneng. Bleneng. Kalau pada itu, ih, Wayan cicing, dadi dokter koloné. Cicing dadi dokter. Bonyongnya dadi apa ya, dadi perawat. Bisa aja nak bahasa Bleneng. Nah, aneh sing dia makejang kasar jelek. Itu adalah suatu kasar. Ijo tongos kasare. Oh. Padahal bungut ci jelek aja bentuknya, tapi sing kasar ternyata ci. Nyo, makanya. Ada bungut naké luwung melipstik, ada bungut naké luwung tipis, ada bungut naké luwung peh misi mesulam bibir, tapi Anak uling kena. Si jelek nih, ini ada jelekan seulet bijau. Ceng. Ini akan. Adi ando kakul lagi. Ini ngapa barang antik nih main? Jangan, jangan banyak-banyak. Ini nah. Pejalan, cinok kene. Kira jelema ambeien tuh harus operasi ambeien buat si melontot ke sini. Yén jumah cang ada aja cicing jual kain plastik tuh. Itu bekrek. Ya batang apa batur timbangan ya. Coba misalnya. Oh, iya. Apa masalah? Ci masalahné bocah wis isenger, bos serayang suyung pesu. Bin ci pesu kene-kene majalan. Yang bemenyah nyolati kan minuman. Aja tuh. Cang paling bagus sedini. Adi ungan songjit ini ungan. Ini songjit nih. Namanya? Udel. Ci sing nawang, aja ci sing nawang. Hah? Eh, yén itu ngomong yang nganang balas hujan. Tadi gitu. Wah, bahaya ini. Tadi bahaya. Sini ada jumah, sange pidan mau sampaikan jumahnya. Tadi gitu. Mang ini, dia udah liman juga. Ronda malam. Ronda malam. Pas ada rumah nak pun. Begitu. Yo teko, kenahnya mau dulung. Ngalih anak, ngalih pemadam. Pak, muyung, muyung, murah. Aduh, rumah, muyung. Ayo, ngalam ragat, muyung, rumah, kan, bedong beban. Muyung aja pada umah delodné misi api mekebyur busan busan. Jangan benar. Jangan salah. Nyuk semangatan ibané bedik. Semangatan ibané bedik tuh. Pangingkin energi dari generasi muda harus energi. Majalan, pules pang mang. Idup pang payu. Semangat. Ya, ya. Aja. Ih, ya, ya. Dasi, dasi lempuk. Dasi lempuk, bungut, dasi lung. Ci ajak dua tuh dua dimensi yang berbeda. Engken. Mun sengen ngomong, ngomong gitu. Becat ngomong. Sudah, sulung. Jadi mesti kumpul bungut ci. Sangsot, eh, sangsot. Kasar. Sing dadi sing ngajak aci kepel kabehnya. Kok kabeh aku? Aneh, aneh, aneh. Tuh dia Abian Center. PKB. Ah, ini Abian Center. Kadén si Abian Canang. Adan guminé Abian Kapas disebut dengan Art Center. Art artinya seni, center artinya pusat, pusat peradaban seni yang dibangun oleh almarhum Gubernur Bali Bapak Profesor Doktor Ida Bagus Mantra yang mengikhlaskan tanah milik beliau untuk dibangun menjadi pusat kebudayaan di Bali. Ayang. Panawan sejarah. Ayang ini kamu nah. Ayang ini kamu. Apa ini? Ini mana? Ini mana, mana? Ini aja rapat di banjar, bubar banjar. Nah, ini jangan. Jang, kamu. Bubar. Yén ci dadi rangda, ci dadi pandung, jeg buung calonarang. So, ci dadi pandung. Walu nada. Jangan kamu nakal. Buung calonarang aja. Aku ini jadi tukang undang ya. Ini kan? Ini ada watangan, watangan mau hujan. Oh. Beli kita lewat apa sih? Yo, tukang yo undang. Hanye, hanye, hanye. Hanye, lo. Hanye, hanye, watangan hidup, yo, Bang. Begitu lihat ane cerai, yo, betul. Yang gitu tuh, Bang. Jangan bisa ngeliat, mriki teko beliak kene. Jembang. Ah, paning diolas, cida jadi tukang pundut rangda, cida. Nyonya, jenah. Ada gitu? Nyonya sakit nih. Ada sakit? Mikirin men. Apa wani mikirin men? Mau nanya, rumah nih, lo mana men? Apa lakar bungut ini? Nah, wak papa tuh jelek saling cacat. Bungut nih senger, nyah bungut ci ngales tuh kan bedane. Tidak, tidak, bungut ci pang lancar bungut. Alit semengan, alit tengah tepat. Deng, deng, bungut tengah. Tengah lancar bungut. Ken, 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 riawat. Ah, riawat. Riwayat. Neng memek helo harancang, neng memek helo. Riawat, neng. Riwayat. Ini ada aneh gitu. Aja nyaya ini. Riwayat. Cik cang nepuk ci jak dua moto antara samar jak gamang, moto. Ken, ken carane ngae bungut keto to jelek saja. Yen ci makanange bungut keto, manis mangan mulih ku macang gedhe bungut ye. Ibu ngelih. Mulih nama kena jalolo, Ma. Ya, ada aja lo mau gini ngomong. Enggak, enggak. Ini Kak Megang. Oh, malu anak ini. Enggak. Di alun-alun dia ini. Batang apa batang? Oh, batang apa batang tuh? Makanya beban perut lebih besar, ya, memang pasti, pasti sih mengeluh, pasti itu. Mesti jalan, pasti ini begitu. Aduh, aduh. Nah, terus nengok. Sing beban perut lebih besar nih. Emangnya, oh. Beban hidup, eh. Mungkin. Ini tuh di mangku di pura. Kayang Betara mah, ya. Iya, Ratu Betara. Eh, tapi nak yo mangku, kita ini satu mangku makan teneng. Oh, bagian satu anjir. Ada masalah, Mangun. Cikedak besangkai, hantam kai, keras kai, ini. Hantam kai, keras kai, ini, hantam kai, keras kai. Nah, demen, nah, paling ngalang lancar. Pas purnama kedasa tahun 2017, 18. Nah, nah. Cangkem Bung Winten tahun 2017. Nah. Kau yang mulai. Bukan cangkem mulai. Si Brennan, caranya. Om ting. Om ting. Oh, bisa ngleneng, neng, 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 neng. Mau mantra, om sak. Masa mau mantra lancar, nglenengnya ngoyong. Itu urutan ke minggu, lancar. Iya, begitu winten di purnama kedasa. Semengan jam 10 winten, jam putus nelpon. Cangkem winten di jam 10, dengokin lah. Cangkem ngigel. Musim menengokin. Begitu jam 11, cangkem sedang marung anak kawintenan. Oh, mangkin jero mangku, Wayan Sastrawan. Sampun keliling Mangku Wayan Sastrawan. Oh, nih, tadi lu ngadani kan goban. Kita antar nak. Yo, ini yang limo amah nih, Mas. Ini limo tendo amah di pura ini. Buung cang ngomong ceklok jeliman cang pegat liman cang bahaya cang hidup ngaji. Nah, itu ini ya. Bunguran adané. Bunguran Jero Mangku Wayan Sastrawan, sané mangkin nugrah genter sampun ke Pasupati ngiring suara genter dumun antuk ngaturang puja. Om ting, om ting, om. Om sama swama mahadewa sarwa pranidang karma muja sarwa papedya. Iya, Siwa, Siwa, Santoyo, Santoyo wajib mamak, Santoyo mana sudah suara. Langsung pemedek di pijabo kéné, wéh, mangku klénéng uluk. Pijabo pemedeké uluk klénéng abo kepuk. Bisa do kepuk muncul. Oh, banyak mangku sandal kredek lah. Makanya jani bapak ngenleng. Bapak. Bapak GWS tuh. Apa GWS tuh? Ini kayak CCC. Ini aja GWS. GWS, bungut CCC, CCC, CCC. Sabar, sabar, sabar. Ya, pernah sing orang ini itu, sing GWS. Engken. OTW. CCC. Sabar, sabar. Tadi sabar, sabar. Bisa melihat mungkin apa? Ci penyebab tadi, ci malah sabar. Ini, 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 dia aja tangan malam, jangan kalah. Menengah. Kali di bawah panitia yang ngatas besek nih. Iya, no. Ah, bungkus. Bila cepat ke angkut ngatas besek nih. Oke, no. Bungkus nasi. Nah, ini, ini. Ini kan manas. Kopi maingko, ingko, ingko man bodoh ingko. Ya, sugih-sugih bumi ini. Sugih, Bot. Cang le tuni, bro, bro, kena unggah, demen wedang. Tadi munyi gedé, bisu. Apa dong unggah? Gedé. Insap. Nah, masih ngayah, munyi cenik, tuh, angon ngalih gaé. Emang, emang, emang. Munyi gedé, angon ngayah. Dini Kang Wang, guna kangku nelpon kéné ya. Sing kangku nelpon orang itu jam siang kan nelpon. Engkén nelpon, engkén nelpon. Nyul, nyul Kang Wang dini ngayah di Balé Agung Kang Wang man sari. Sing madan Balé Agung. Sari sarungka. Oh, tahu nih. Tahu jalan nih, madan Balé Agung ke bawah, Balé Panjang, ke bawah, Balé Pesamuan. Ini Betarané samu. Oh, dini berarti Betara sing tepuk. Yang cara jumah samur tok kéné, sing tepuk. Ini samu, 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 apa samuan, rahat. Ujang naik oleh samu ditu di mamal jadi Kéné mara ada Cén ci anteng nak bagus. Nén bagus. Né, anteng gugut nas né. Jamal ci jak sengén, nyen. Apa? Balé pesamuan. Balé pesamuan. Ngurin pesamuan kan penyalatik kok. Jelé gobo, jelé ati, ya. Penyalek. Ci ngomong aja dua teh persis Tom and Jerry gini, tuh. Hah? Makanya mungkin kangen. Lu siang. Jangan ayo. Nah, nah. Nah, ada tahu. Iya. Ini rumah nak ada kayu gitu. Kayu apa? Mumpung cang konen beli kebo. Begitu. Nah, kalau ada ngaturan pekelem. Yo. Ini sing. Ini sing kebo jelema cenik kéné, kuluk lang bungkem. Ada mau berencana yén jumah ci mangku séda, kan ngabén. Ini sing perlu abén nak cenik teflon anggo. Ada gini popong. Iya, mara aé ngajum. Mara gagal dadi wakil bupati. Nih. Iya, kéné apa? Gesné ngaé karya padudosan ageng di Pura Puseh neto. Sing undang bondrés. Pemadam undang. Pun kurang kaé to pun no. Sing padudosan ageng to kurang kaé pun. To ané di punduk to betaran kaé liwat to. Aéng sombong. Di pempratan gedé. Sombong sajan kéné fotoné. Apa nyet né nyelak? Ugangné di désa cangé foto kéné Vincent. Nang ujang. Tebesik man suara kita. Tapi, aneh, cang mah solusi. Ya, ya, solusi gagal. Lebih bungut si milu orang. Ya, ya, solusi cancel lah. Artinya cancel kan bingung. Oh, cancel. Nah, mau cancel. Yang penting kita sukses. Oh, sukses. Dadi camat, cang ramal kita dadi camat. Sing dulu cang sing masuk SBTPDN tuh kira di camat. Kaki tuh. Camat apa? Calon mayat. Yang kaya ibu pasti ingat sing ada nak milih dia di camat. Cara legut lah mau tuh. Engkén. Sebelah ngomong liwat kita namplak. Siap. Pada keming ki betawang cang kita ngomong, "Bagus nih Panjul," gitu. Siap. Sajan ki bagus nyul kita kenal ki. Kita sabar sekang lo bagus. Ini sih mau tawang kan bagus, udah kucit melimpah sih bagus orang. Céléng mentas bagus sih orang. Betul, Bang. Orang. Masa iya mentas, tos, tos, tos. Iya malah céléng. Bener, dia orang bagus, jangan saya ngomong-ngomong, sing saya bang orang bagus. Ngoyong cidong orang bagus, jang. Ngomong gaus kenci bek, kéto wah sajana sanuku. Bungut ci jelék buka léklék. Ci cara luwung kan bungut ci. Nah, luwung lah kenci bentik jak luwung. Sombong. Panjul tuh sombong, dia nak orang tuh, Panjul lawannya. Nah, lebih sakti keturunan itu. Ci sing nawang. Sing. Mémén cangé sakti sajan. Sakti. Di petiga né ada nak bisa ngeliat. Iya. Dadi apa? Dadi bojog. Ada mara muruk tuh. Dadi kucing. Tanpa tas sama dadi RW nyen. Ini mémén jadi apa? Dadi helikopter. Wis main-main, Ken. Dadi unduk. Bisanya jam 12 lewat 1 menit. Jam 12 lebih 1 menit. Lebih bisa. Lipet sing bungut sih. Kebeyoken mabale TV di bale daja toton cang teka lingika. Ngalan mat cang dengan cimur tuh. Kebeyo negak kena. Yé, mék nu mabale TV dini pulas ke tengah mau ke ketiang. Yén ba tawang awak atua do magadang-gadang kene yén ba pules kiap naé ke. Yén ba kiap pules. Coba kena narah jani mék ke tengah ketopo bangun kena waktu. Tapi helikopter mémé. Sing helikopter tuh asam urat tuh. Nih, jelema paling, ci jelema paling, ci jelema paling, cang jelema paling, cang nak paling sebenarnya. Uling, uling 2 bulan gua cang ini. Ulang suci mati-mati ini. Itu jalan uling. Mari tongos mulih sih, bebakat di alas di apa ada nih ulang suci nih. Mai kenang kelot lah kau mulih ke menguing bah.